Imono hino muya bangsung tiprarok muisa mani bisingyo porsa mui ongkha muya bangsung. Muya bangsung no baki sa bini proses ongkhadoi sakang bolongo thangai muya tanai malagoyo aya khaiba hatiyo thangai muya pai malagoyo o muya no bukur khugoi heleboi to khugrok no poriskar khe kusung khai sugoi oro toy gambai khayoi salai saltam ro moi toy chomoi matono toy chomoi ton khayobo khaichuk gongo akhai bono jokhonte sakha dai sakha hingke khaichuk gongkhai sakumu jabuyo khai sakumu bai saple aisika lakhai wakhandok bai busago gabui kiaro goi thokkia seroi khai aro rusundok kya togoi rogoi sakhai khaichuk ke thogo o akhi songoi samani no hino muya bangsung songoi jago.